De jonke Kënschtler Vares hat säin éischte Vernissage an der Lingerie. Dëst war de leschte Vernissage, deen an der Lingerie gefouert gouf. Moien, ech sinn den Alessandro Marchini, mäi Pseudonym ass de Vares an dat heiten ass meng éischt Ausstellung. Eréischt 17 Joer jonk an en huet scho ganz vill Talent, huet de Vares eis duerch seng Expositioun an der Lingerie gefouert. Jo, also Vares Et ass einfach eng Zesummesetzung vun engem V, vue que dass ech de V selwer elo vun typographesch gesinn ganz interessant fannen, dat ass elo näischt méi. An de Rescht, den Ares, ass tatsächlech vun deem Gott, deen den Ares. An dann hunn ech dat einfach zesummegesat an statt en S hunn ech dann en Z dobäi gemaach, einfach well ech fonnt hunn, et gesäit besser aus. Seng Konscht ass digital, ëmmerhin ass dat d'Zukunft vun der Konscht a géif als ganz modern klasséiert ginn. Modern Ko Ech loosse mech vill vu modern Konscht beaflossen, vue que dass ech ëmmer fannen, dass och modern Konscht soll och nach en ästheteschen Hannergrond hunn, elo ofhängeg vun al oder modern. An Ech fannen et muss een ëmmer, ech muss een net, mee wann een zeréckkuckt, elo zum Beispill och wann ech ufänken, fannen ech, datt ëmmer gutt ass, datt een eppes dran huet, wat ee vun e bësse fréierer Konscht e bësse erëmerkennt, just halt méi moderniséiert. Seng Biller bestinn aus selwer gemaachte Fotoe vu Skulpturen aus der Renaissance-Zäit, déi dorops hin verschafft goufen, mee och aus Skizzen, déi heen eis beim folgende Bild erkläert. Laang Geschicht am Fong. An zwar hunn ech dat doten enges Nuets, wou wou eng Kéier, wou ech eng Kéier wierklech krank war, schlëmm krank war, hunn ech dat dote gedreemt. An ech hunn dann komescherweis deen Dag drop, well dat hunn ech dann, hunn ech dann dat A nogezeechent. An dat ass plus ou moins, dat ass elo net genau, mee plus ou moins hunn ech dat dann nogemaach. am Cours an der Schoul an hunn dat dann herno doheem digitaliséiere gelooss an ech hat et da ganz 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 laang op mengem Computer an ech hunn näischt domadder gemaach, well ech net genau wosst wat ech domadder maache soll an do hunn ech dann hunn ech dann 3D animéieren 3D animéiert an hunn dann nach esou Stengaspekter erabruet plus nach e Glitch-Aspekt déi och vu mär sinn an dann wollt ech e bësse méi faarweg hunn. Well et war zimlech alles gro an ech wollt awer faarweg alles hunn, do hunn ech nach vill kleng faarweg Aspekter erahuet. Wéi jiddwereen huet och de Vares Virbilder, déi heen inspiréieren. Meng Inspiratiounsquellen, dat ass de spueneschen, jo och Designer an Artist Felipe Pantone An klorerweis och mäi Kolleg den Scope, vue que dass ech fannen dass hien halt wierklech, hien huet wierklech déi Leidenschaft dofir an huet esou e Selbstbewosstsein, dat ass dat wat ech wat ech ëmmer eropkucke bei him, well esou ze sinn ass wierklech net einfach. Net nëmmen aner Artiste begleeden hien bei sengen Aarbechten, mee och de Lifestyle vum Hip Hop a vum Rap spillen eng grouss Roll a senge Wierker. Sou, dat heiten ass ass eng ganz witzeg Geschicht dozou. An zwar war dat doten eigentlech virum Vernissage, war dat fir e Rapper geduet, deen deen Sheck Wes heescht. An ech sollt dat, ech wollt dat als Single-Cover maachen, mee vue que dass en dann net geholl huet, hunn ech dat dann nach a meng a mäi Vernissage op déi lescht Minutt nach agebaut an dat printe gelooss. Ma op jiddefalls, wann ech kann, wëll ech dat doten natierlech weider maachen an och nach mech ëmmer erëm verbesseren an ëmmer méi Ausstellungen hunn. An dat gëtt net grad en einfache Wee, mee ech si ganz optimistesch bei esou Saachen. Dat heescht, ech wäert dat, ech wäert alles ginn, fir dat ze packen.